maneno pizza igny. Ah madamo, atsika sifanididy fa atsika samy mitondra vesa. Sa misy sao le dan-trano akaty e. Ode. Ode. Karaha tsy mety. Ode niato. Oh. Salama madame. Salama. Efa za tsika mitan'olo azafady. Izao fa nitadiavinao e? Efa milavanjora azafady. Lavanjora tsy ake izy. Za boka mitady izy. Azao fa manao mitady azy. Za renjanany. Renjanana kaizy ke? Tanao boka izy teo ake. Atsia. Enao ndraiky za? Eko anao vadiny. Ke enao za vadiny mbola ino radienao aty? Anday hitady azy diako madame fa tranao. Ka fa tsy hitanao amin'ny tany misy anao hagny izy tsy tokony andehandehananao aty. Anao hitako tany place amin'ny telefony izy fa tsy nangala appelnazy egny avy ko aty za tsy nalagay ko tsy avaketo. Regnao madame, anao na nagnano bevatsika anao tsy atakalony za. Matotsika samby mitany nagnano ty dikany zegny samby tie. Fa samby mitana valeranazy madamo. Anao mitana valeranao ke ino radienao aminaty? Anao tsy tieny, za matao natao nagnano ty tieny. Mety aminao akaty fa izy magnano samy misy saigny fa aminaka agny izy anao tsy jery, anao le tsy jery doko angalabadin'olo. Tsy eky fa samy lera azonao ake ma za matoko be mbo misy agnaty tragnonaka agny. Za boka tsisy fotoagna andeha zara an-tragnonao, anao avy avy lefaka anao miala aminaky eto anao fa tsy miala aketo. Anao miala aketo za madame ka tsy avaketo lavanjora. Ino ma tianao angalanao ake? Le tianao tiako madame e. Itonialina vanina joboranome zegny le digninao dinky. Tegna tsisy fagnama. Ya tsisy fagnafa matao mandeha mitsangana andavarangana re misy dikany misy anto fa tsy avy avofoagna. Tsy andeha zegny anao? Za tsy ala aketo madamo. Tsy andeha anao? Za tsy ala aketo le raha ataonao vanina joboranome le digninao niany dinky. Za tsy ala aketo. Karaha masaky za maneno teny ah madame, atsika sifanididy fa atsika samy mitondra vesatra. Tsy esakoloa zegny. Za ty mbo tsy ndakorinafa zegny anto sa esakoloa aminjay. Enao io li manambady ino andeha iaranao aminazy. Tieny za matoa natao nagnano ty tieny za madame tieny. Anao ka tieny za tsy ala aketo ka tsy izy havy ka tsy lavanjora avaketo za tsy avy. Za ty tsy ala aketo izy avy eo. Ino maradinao ty? Za ndi aminao to za ka tsy. Za tsy magneky zegny. Za tsy magneky madamo. Za tsy magneky zegny madamo. Za ty tsy ala aketo ka tsy Tokony za no ino madinao ty? Anao nantsovy tsy nangala appelna. Izy makorely fa tsy zany kanao. Makorely no viteza. Za niany tsy atieko. Zegny sakolo madamo e. Mizava lalahy fa lalahy maro fa tsy nin'olo angalariny madamo. Za taloha. Misy appel patrona. Mangina ndraiky avosika zagny any. Oui patron, bébé. Allô bébé. An firy manao azy. Anao veke. Ya, hoavy za. Ya. Hoavy za vadiko, mbo mampiadako malaky zahay. Azova